Lo rugbi qu'ocupa ua plaça centrala dens lo territòri d'òc. Qu'avem crotzat los chifres deus darrèrs recensaments demografics e los chifres hornits per la Federacion Francesa de Rugbi, los licenciats e lors clubs de rugbi son en tèrra occitana, e mès que tot en Gasconha. Dinc a 25 e 30 còps mès que dens d'autes departaments de capvath. D'on arriba aqueth escart? Qué pòt suscitar aquera passion deu rugbi? Quinas valors e carreja? Qu'avem hèt ua plonjada dens un club de Bigòrra en nos pausar la question: quaus son los mecanismes qui ligan un grop uman, la cultura pròpra, la lenga e la sua consciéncia? Aqueth club qu'estó creat en 1913. Pendent la darrèra guèrra, que s'arrestè e que lo refugiat e quauque d'òmes d'ací que hescon ua equipa de fotbòl. En 66, qu'èran quauques joens per aquiu e comprenguèvan pas tròp que i agusse rugbi tot autorn de nosauts e ací brica. E qu'anèn cercar, qu'anèn rencontrar ancians joeurs de l'epòca d'avant la guèrra, o de l'annada juste après la guèrra, e que tornèn desmarrar ua equipa en 66. E que hèvi partida d'aqueth, que d'autes que son enqüèra sur Tria o autorn de Tria, que partiscon de tot, de baish, de mès petit nivèu, entà arribar, que hè mès de 10 ans adara, en segonda division. Aquiu qu'èra lo, coma díder, qu'èm arribat au cèu de l'existéncia deu club, que s'aperava Olivier Sarramea, e que demorè ací dinc a la categoria junior, e après qu'estó remarcat per dirigents de grandas equipas, e lo prumèr qu'estó lo dirigent de Castres, dens lo Tarn, e qu'èra Cholet, un internacional de l'epòca que jogava pilièr, que lo vengó véder ací a Bernadette Dessús entà'u hèr signar un contrat, e dempuish qu'estó ua carrièra brilhanta, que dideràn, pr'amor qu'estó internacional, que hè la Copa deu Monde, e que dideràn un dròlle extrèmament simpatic e umble, sèi pas tròp coma se ditz, mès simple, que quand tornava ací non montè pas brica au cap tota aquera satisfaccion, tota aquera glòria, e quand tornava ací que's hicava parelh a la buveta entà mos balhar un còp de man, un dròlle qu'avè gardat las valors qui avè descobèrt ací. J'y suis tombé dedans, j'ai jamais fait autre chose. J'ai toujours fait que du rugby, je suis pas allé jouer au foot ou au tennis ou quoi que ce soit, j'ai toujours fait que du rugby. Et puis c'est parti comme ça. À Trye, ouais. À Trye, l'école de rugby, et puis de suite ça m'a plu, quoi. Voilà, c'est devenu une passion.